Bon, effectivement, hein, sur la map, j'avais aucune chance de trouver. Donc il me reste plus que la light blue. Seule l'exploration, ou encore en regardant en haut des montagnes, n'aurait pu le faire. Donc on va y aller. C'est dans la forêt, en fait, au milieu, mais j'ai bien regardé, j'ai vu à peu près où c'était sur une vidéo sur YouTube. Et j'ai regardé après sur la map, et il n'y avait aucune chance que je le voie, en fait, sur la map. Pour le coup, c'était fondu dans la masse. Donc ben, on va y aller. Vous allez bien voir. Je pense que ça doit se voir d'assez loin, mais la map est tellement grande que j'aurais tout parcouru et avant que je tombe là-dessus. Surtout que dans la forêt, le souci c'est qu'on voit rien une fois qu'on est dans la forêt. Donc, eh ben, c'est parti pour la balade. Ça devrait pas être trop long. Ouais. Potion de force et de résistance au feu, ça pourra toujours servir, mais j'ai toujours au moins une splash de santé. Ça. De toute façon, j'ai les pommes d'or après pour la régénération. Je peux en bouffer 5 d'affilée. Ça me sauvera quoi qu'il arrive. Non, couper par la forêt est une mauvaise idée, puisque je vais me paumer encore. Donc on va faire le tour traditionnel. Voilà, et là où ça brûle, c'est bon signe. Même si c'est pas au premier qu'il faut que je rentre, c'est au deuxième. Voilà, là où ça brûle la deuxième fois. Mes souvenirs sont bons. Bah dis donc, j'en aurais fait des kilomètres hein, sur cette map. Suivons les flammes. Et ça brûle bien ici en tout cas. Aïe. Ça lag bien aussi, je descends à 15 FPS. Ah, faut dire... ah, ça brûlait des poulets au passage. Ah, faut dire, là c'est un peu la folie. Ah, un petit steak de cochon. Non? Tu veux pas finir de brûler? Oh... du coup c'est moi qui est en feu maintenant. La montagne. Depuis la montagne on devrait voir où c'est. Je vais peut-être y monter. C'est pas forcément nécessaire, je devrais trouver où c'est. Je vais voir. Ouais, si je vais monter sur la... Hop, un petit poulet. On va monter sur une des bordures dès que j'ai fait le tour de la montagne. Voilà. Non, pas encore. Si. Comme ça, de là-haut, on devrait bien voir. Ah merde, j'ai pas d'Ender Bouboule, là, ça aurait bien servi. Et va falloir que je me foute en render extreme. Si je veux voir quelque chose. Oh. Ah, quand même. Voilà. On va se mettre sur cet arbre. On est bien. Wow.
Max FPS. Ça charge. Ça doit simuler le feu en même temps. C'est pas une tâche aisée. Qu'est-ce que j'avais mis? Non, faut mettre max FPS. C'est juste performance. Chunk update, faut monter à 5. À la limite, c'est plus rapide si on charge en mettant en pause. Comme ça, les flammes se mettent pas à jour. Voilà, ça apparaît au loin devant nous. Je vais laisser charger. C'est ce truc là-bas. Non, les chunks, vous voulez plus charger. Ah, si. Voilà, vous voyez maintenant, c'est un arbre géant en fait. Donc c'est droit devant. Je vous montre juste comme ça, voilà. Donc c'est là-bas qu'il faut aller. On se remet en phare. Performance 2. Et c'est... Ouh, que je tombe pas de trop quand même. Aïe. Donc c'est droit devant par là. Pour la dernière, l'ultime. Bon, finalement cette map, bon, parce que je pense que la dernière est accessible, elle s'est faite en 2 parties. Ouais, c'est là. Une première partie très hardcore, hein, j'ai vraiment galéré au début. Mais c'est parce que j'ai pas commencé sur les bonnes lanes. Mais le problème, sans indication, j'ai l'habitude des maps plutôt linéaires avec Vex, c'est-à-dire que c'est dans l'ordre. Et là, sans indication, ben on va où bon nous semble, et au final, c'est pas forcément au bon endroit. Ah oui, d'accord, des spawners carrément, juste ici. Et comme ça, Vex. J'hésite à foutre le feu. Mais si ça grille tout, je suis dans la merde après, donc... Ouais, foutu des spawners partout, excellent. Ah oui, vraiment partout. Oh, elle va être bien celle-là. Ah oui, puis des... Oh bah... Allez, mettez le feu. Faites-vous plaisir. Ah bah voilà, c'est bon. Maintenant je te casse parce que ça va trop laguer sinon. Et c'est parti, et là ça va être inarrêtable. Donc désolé pour la chute de FPS. Ça va pas être contrôlable. Faut que je cherche l'entrée. Ouh, ça va être violent la chute de FPS. Ouh, je descends à 7 FPS. Ah, carrément des Endermen qui tombent. Ouh. Ouh. Non, je t'ai pas regardé. Coucou. Hehe. Comment aborder ce truc? Ouh, ça me fait chier que ça crame quand même. On va essayer d'éteindre le feu. Ah! J'arrive pas à poser l'eau. Il la reprend instantanément, ce con. Wouah. 4 FPS. Ok, c'était pas un bon plan. Il y a tout qui va cramer. Wouah, c'est violent. Bon, je crois que j'ai plus bougé pendant que ça crame. Juste me décaler. Pas que ça me fasse mal. Voilà comment on se le tape le dernier donjon. Alors heureusement on m'a dit les coffres ne brûlaient pas. Ok, il est là le... Donc il n'y a aucun risque de ce côté là. J'ai essayé de casser le spawner.
C'est bon. Ah, c'est pas bon ça. Voilà, je vais me planquer ici, comme ça ils peuvent pas me pousser. Ah, on a gagné un petit peu en FPS. C'est arrêté de brûler par là. Ah non, ça continue. Faut dire mettre des spawners à Blaze. C'est un peu dangereux. Il y a plusieurs arbres géants. Celui là-bas a pas cramé, mais va pas tarder à se faire toucher, je pense. C'est beau. Bon, faites pas ça à la maison par contre, hein. C'est dangereux les feux de forêt. Puis c'est pas bien. Par contre, sur Minecraft, vous pouvez vous faire plaisir. Et le soleil se couche. Bah c'est bien. Je vais pouvoir mettre mon petit lit en toute sécurité. On va acheter ce qui n'est pas indispensable. Et le petit lit. Wow. Ça... Ouh, je vais réapparaître dans le feu, je sens. Ah non. Non. Laisse mon lit tranquille, toi. Bon bah du coup je sais même pas à quoi ça ressemble ce donjon, hein. Ce qui me fait peur c'est que s'il y a des spawners à archer là-haut, c'est un peu dangereux. Oh, j'arrive pas à la lâcher l'eau. Ah, ça y est. Voilà, comme ça je tombe dans l'eau si jamais il y a un souci. Enfin, j'essaye de viser l'eau. De toute façon, tout a cramé ici. Oh là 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 là. Voilà, c'est typiquement ça que j'aime pas. Donc, on va essayer d'être un peu plus... Faire un peu plus attention. Voilà. Faut dire ça lag tellement, ça m'aide pas ça. Ah, il est juste au-dessus le spawner. Aïe. Me fais pas sortir de là, toi. Allez, casse-le. Yes. Je vais peut-être pouvoir utiliser du bois pour monter après, mais quand il y aura plus de feu, quoi, parce que... Là, c'est légèrement kamikaze. Putain, il y a tout qui brûle par en dessous. Et merde. Et ça lag comme ça, on peut plus.
J'aime pas faire ce que je suis en train de faire. Ah, j'arrive sur la cime de l'arbre. C'est bon signe. L'idéal quand vous faites ça, c'est d'avoir toujours une Ender Pearl sur vous. Comme ça, si jamais vous tombez, vous jetez l'Ender Pearl au sol. Et ça permet d'amortir la chute entre guillemets, c'est-à-dire que vous prendrez pas les méga dégâts de chute, mais juste les dégâts d'une Ender Pearl. Ah, une plateforme. Bon signe ça. Où est-ce que... Oh bah tiens. Que voilà donc. Belle vue. Et la light blue. 5, comme à mon habitude. Qu'est-ce qu'on a? Que de la merde. Et ouf. Ça n'a pas brûlé jusqu'ici, c'est l'avantage. Il y a la moitié de la forêt qui est en feu. Ouais, c'est bien sous ce cube qu'il faut creuser. Ensuite, je pense que c'est celui-là. Ouais. Et ensuite, on prend l'eau au passage, on descend doucement. Et ça continuait à brûler tranquillement. Ah, Silverfish. Ici. Tiens, t'es mort. Ben voilà. Il reste plus qu'à retourner à la maison. Je crois que c'est par là. Oh, dommage, j'ai plus de briquet. Pour la photographie finale. Et une map en hardcore de plus finie. Je pense pas que j'en referai des maps hardcore. Pas que c'est... Je sais pas. Je pense avoir fait le tour en fait en situation hardcore, c'est-à-dire en prudence, etc. Je pense qu'il... Maintenant... Oh, tu veux un steak toi? Tiens. Cadeau. Je pense avoir fait le tour en situation hardcore. Et maintenant j'aimerais plus des trucs un peu plus fun, entre guillemets. Je m'étais lancé là-dedans pour améliorer mon PVP. Et puis bon, parce que j'aime bien ça, les maps aventures comme ça. Mais sur les super hostiles purs et durs, bon, sauf les nouvelles que Vex sortira, mais je pense pas que je vais en refaire, du moins en solo. En multi par contre... à voir, il y a Ba qui a dû reprendre depuis, je sais pas quand est-ce que je diffuserai cet épisode là, donc à l'heure actuelle ça n'a pas encore repris, mais ça ne saurait tarder. Ah, la musique qui arrive, parfait, timing parfait. Donc ouais, peut-être en multi, mais sinon en solo non, ce serait plus des maps puzzle ou ce genre de choses. Mais je pense avoir fait le tour sur les super hostiles. J'ai eu 3 niveaux de difficulté. Bon, le premier était relativement simple, mais ça m'a vraiment permis de faire le tour du PVP. Après, il y a le PVP entre joueurs qui est complètement différent, qui n'a rien à voir. Et ça, j'aime bien aussi le PVP entre joueurs, mais c'est plus flash, on va dire. C'est plus les réflexes... Enfin... C'est pas le même comportement que contre les mobs. Bref, tout ça pour dire que si je refais des maps comme ça, un peu aventure, ce sera plus en multi, en petit multi, pas forcément en gros. Bah c'est très sympa, mais c'est un peu bordélique. Mais on rigole bien, hein. C'est pas là le souci, mais c'est plus difficile à organiser. Alors que quand on est que deux, je pense que on peut réussir à faire des trucs
Donc je verrai, j'ai déjà peut-être une petite idée avec qui le faire. Pas la peine de me proposer. Puis bah vous verrez tout ça, j'ai déjà une idée sur la map aussi. Voilà, voilà, tout ça pour les mots de la fin. On n'est pas encore arrivé, mais... Il reste plus que la laine, hein. Une belle aventure en tout cas, même si la deuxième partie aurait été beaucoup plus rapide que la première partie. Je pense notamment à... Quand j'ai pris la laine rouge et la laine noire, le temps de tout descendre, j'avais pris... C'était au moins 4 ou 5 épisodes. Et là, dans le même temps, en 4 ou 5 épisodes, j'ai dû faire 4 ou 5 laines au moins. Light blue et pink, et voilà. Ah, j'avais déjà eu 4. On va reposer ça dans notre base. Je veux l'éteindre parce que ça fait du bruit pour rien. On va se faire un petit plaisir pour la fin. Allez hop. Il pleut de l'XP, ouais. C'est marrant avec tous les petits points. Allez hop. Les dernières. Et il n'y a plus qu'à récolter. Ah, c'est génial, on les entend tomber dans l'eau. Tiens, je savais pas ça. Ouh, ça fait un bordel par contre. Ah, elles me suivent pas toutes. Quel niveau ça va nous faire ça? 36. Avec tous les 5 que j'ai dépensés à la con. Ça aurait pu faire un bel enchantement pour la fin. Voilà, et sur ce, je vous dis merci à tous pour tous ceux qui ont suivi cette série. Ah, j'en avais un. C'est lequel? Ah, Stal. Et puis moi je vous dis à la prochaine. Je vais faire une petite pause, je pense, dans les super hostiles, comme j'avais dit. Puis de toute façon, j'ai d'autres projets qui arrivent. Donc, on se retrouvera prochainement pour autre chose. Ah, c'est beau, un monument terminé comme ça. Et puis, faisons un peu de snipe pour finir. Snipe poulpe. Ah ouais, on les tue en un coup, les poulpes. Classe. Bon, allez. Bonne journée, bonne nuit. Pour moi, là, c'est la nuit. Et à la prochaine. Allez, ciao tout le monde.